تعالوا عاد هذا أستاذ. سين الطاقة. أنا حسين، مبروك حسين. حمد، حمد اسمك؟ ما مش ترخصي، مش ترخصي، مش ترخصي حبيبي، مش ترخصي. كفاح. وين محمد القيادة زاد يجي؟ محمد تعال محمد. يلا اذهب رافقتك السلامة. وكانت الفاحة هذا رحب بكم اول شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي واسم الكادر التدريسي مدرسه خالد بن الوليد، مدرسه الشهيد الرياض. ارحب بالحضور الكرام واهلا وسهلا بكم. هذه المناسبة العظيمة هي مولد سيد البشر الرسول صلى الله عليه وسلم واليوم العالمي للطفل. اردنا نحن ادارة المدرسة تحقيق بعض الاهداف المرجوة من وراء هذه المناسبة. في بدايتها الاحتفال بمولد الرسول صلى الله عليه وسلم. الأمر الثاني هي زراعة الابتسامة على شفاه بعض الأطفال الأيتام والمحرومين والفقراء من خلال تقديم بعض الهدايا الرمزية لهم. أما الأمر الثاني والأمر الأخير والأهم هو جذب الطلاب إلى المدرسة. في الفترة الأخيرة يعني صار عندنا غيابات متكررة، حاولنا من خلال هالحفلة أنه نجذب الطلاب ويرجعوا إلى المقاعد الدراسية. الحمد لله الأوضاع الأمنية صارت جيدة ومطمئنة، فكل هالشيء بفضل التضحيات اللي قدمونها أبنائنا على جبهات القتال. لهالسبب هذا الحمد لله انه صار الطلاب يرجعوا على مقاعد التعليم، والمدرسة صارت يعني العدد تقريبا شبه كامل في المدرسة. نتمنى بالايام القادمة تكون ايام احسن بالنسبة للاطفال والتلاميذ، والسنوات القادمة تكون احسن وافضل. وشكرا لكم وجدا ترحيب بكم مرة ثانية، واهلا وسهلا بكم. Ez mamoste Suzan ji Mucema Tirbespiyê ka qada perwerdê. Ke qada perwerdê li vê dê jî em medresa Xalid bin Welîd in, Şehîd Riyad. Çalakîkî cem me heye ji bonî hiqûqa tifil. Weke em zanin do roja ev roja mafê zaroka ye yê cîhanî. Li vê dê jî em çalakîkê rabûne û pê re jî her sal ev çalakiya me heye ke Mewlîd Nebewiye jî em diyariya zarokê xwe nî sêwî re û malbatê xwe nî şehîda dikirin weke qertasiya dibistanê û diyarî elbîse ew jî tê de hene. Her sal em vê çalakiyê de bin vê medresê bi taybet weke mamoste Rîm û mamoste Nûredîn rêveberê vê dibistanê ne. Hem hedefê me ji zarok kêfxweş bibin. Medrese bi giştî diyafê li we hate wezaandin, zaroka taybet. Kêfeva zaroka di vê rojê de hat, em wanekê di vê herba çêbûyî de em dixwazin piçekî kêf û şahî bikeve dilê va zarokên me de, piçkî dûrî vî wed'ê herbê bibin. Girêdanek jî çê dibe li dibistanê di neqeba zaroka û ekîpê vê dibistanê de jî bi rastî jî mînaka me nî destpêkê ye. Li bajarê Dirbespiyê ev dibistan ke ekîp ke mamoste hemû pêkhat vê dê destek in. Jiyana min î Cezîrê li vê dê tê xuyakirin di vê dibistanê de mînaka min î destpêk e. Pê re jî em spasiya mamostê xwe dikin ser vê alîkariya wan e ke ku ew xwe bi xwe her sal birêve dibin ji alîkariya wan î şexsî ke mubadere cem wan em spasiya wan dikin û em spasiya we jî dikin û em bi hêvî ne dibistanê me hemû Tiştekî xweş wilo lê çê bê ji bonî zarokan.